ne'ebé daudaun ne'e iha hela semitériu Bekusi, hodi partisipa serimónia fúnebre ba saudozu Amano de Sá Benevides, ne'ebé hakotu nia iis iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, hafoin simu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé fila hikas husi nasaun Suísa. Ita-boot sira hakarak hatene liután informasaun ne'e, sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk. Di'ak maluk haree-na'in sira, daudaun ne'e ema lori ona saudozu Amano de Sá Benevides to'o ona iha semitériu Bekusi, ne'e ita bá akompaña direta. Kolega sira, ba kolega la para kita bersama baik. Além de sira lawan sendiri dulu. Boleh lah kenalan. Tuir ajenda ne'ebé iha, mate-isin saudozu sei halot segunda-feira ohin iha semitériu Bekusi, Dili. Tuir ajenda ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu, iha tuku 12, mate-isin sai husi rezidénsia. Ó ba Dorcas ne'e no ko'alia mós ne'e la rona ka tanba boot ne'e la konekta. Boot tenke bisi, bi konekta bisi. Iya, bisi. Apoio líder simu mós husi. Ó nana simu mós. Tuir legenda. Tuir ajenda ne'ebé jornalista televizaun Timor Post asesu, iha tuku 12 mate-isin sai husi rezidénsia Malinabuk ba sede partidu CNRT. Tuku 1 iha sede partidu CNRT sei partisipa. Omenajen husi Di'ak maluk sira, dala ne'e ita akompaña hamutuk saudozu Maktoban, Ministru Justisa dala ne'e atu hapovu iha semitériu Becusi, no simu direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Oke, para depois atu konosu. Média sira bele asesu tan. Oke, sin. Ami lulik de'it mak hamriik ne'e, média asesu ne'e. Bele asesu tan. Ne'e loke. Ne'e ami lulik de'it para mate konosu. Média. Média. Mari. Média, média, média. Mais frente. Por favor, lá para trás. Maromak ho imi. Maromak nia santu sira, mai ulun nia bá, mai nia ain sira, mai hasoru nia bá. Kristu ne'ebé bolu ó, almadu sasán ne'e bibi, simu ó bá, ain sira lori ó bá hamutuk ho Abraão. Na'i halo ó deskansa hakmatek tinan ba tinan, iha roman nabilan rohan-laek. Moe batismu tama iha kreda, moe batismu fila hi'as ba Na'i. Daudaun ne'e saudozu Amando de Sá Benevides simu bensaun husi padre sira. Amen. Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu, horik ho imi. Señór Primeiru-Ministru, aman ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e, na'in ba governu ida-ne'e, hanesan governante, ho estrutura tomak. No estrutura tomak partidu CNRT nian, no mós partidu seluk-seluk ne'ebé mak hamutuk iha ne'e. Hamutuk ho governu, hamutuk ho Estadu, hamutuk ho povu Timor-Leste, hamutuk ho inan-kreda Timor Lorosa'e nian, Dioseze Dili, iha kapeliña semitériu Oekusi nian, hamutuk ho faluk no oan sira, husi maun Amândio Sá Benevides, Naktuban, ka defuntu, ka matebian, bele liu ona ba mundu seluk, ho família boot, Maubisse, Remexio, no fatin seluk-seluk tan, be atan ha'u labele temi ida por ida. Uluk nanain, ita agradese ba grasa moris Señór Amândio Sá Benevides nian. Ba dons de vokasaun ne'ebé mak nia simu hanesan ema, hanesan ema timoroan, hanesan ema katóliku, hanesan ema ne'ebé mak hatama an atu dezenvolve mós rai ida-ne'e iha mundu polítiku, iha partidu CNRT nian, ita hakarak agradese ba ninia esperiénsias moris hanesan jovens, hanesan oan rai ida-ne'e nian, ne'ebé mak nia fahe iha nia tempu juventude, iha atividades polítika oioin, be imi barak hatene liu ha'u. Hanesan oan husi rai Maubisse no Remexio, maun alin tiun ba família boot Benevides nian. Ita hakarak agradese ba di'ak tomak ne'ebé mak Na'i Maromak fó ba nia, no nia konsege, ho ninia kbiit-laek hanesan ema, partilla ho ita ida-idak, no ita nobun-nobun, iha ninia prezensa moris mundu ida-ne'e nian, liuliu iha períodu ikus, fulan neen ka fulan lima nia laran, hanesan Ministru Justisa ba governansa períodu ida-ne'e nian. Ita agradese ba di'ak tomak ne'ebé mak maun Amândio fahe ba família, ba amigu sira, ba partidu, ba governu, ba Estadu, ba povu, no ba kreda. Hamutuk ho ami na'in-lulik sira, hakarak fó nafatin korajen ba oan sira, família sira iha ne'e. De faktu, ita ida de'it iha Kristu. De faktu, ita ida de'it iha kreda. No mós maun-alin no feto sira ne'ebé mak la profesa no konfesa karik relijiaun katólika, ami apresia no rekoñese imi-nia prezensa, no imi-nia estima ba matebian Amândio Sá Benevides. Hanesan ita ema, bainhira ita halo buat di'ak, buat kmanek sira, katak buat di'ak no kmanek sira be ita manifesta iha moris, buat di'ak no kmanek sira hanesan grasa mai husi Na'i Maromak, ita rekoñese. Maibé tanba hanesan ema ne'e, ita fasilmente, ho ita-nia frajilidade no limitasaun umana, monu ba sala. Bainhira ita halo no pratika, manifesta buat ruma ladún di'ak, buat aat ruma mak ita halo karik iha moris, ne'e mai husi tentasaun diabu nian, em kolaborasaun ho ita ema ninian rasik. Ho buat sira ne'ebé mak la kmanek, la furak, be ita halo hanesan ema iha moris ida-ne'e, ita ho simplisidade, ita ho haraik an, ita ho umildade, ho fuan boot, atu husu Na'i Maromak nia. Nune'e mós, ita iha misa agradesimentu ida-ne'e, husu mós ba Amândio, ne'ebé mak karik ho kbiit-laek hanesan ema, nia halo buat ruma, la tuir Na'i Maromak nia hakarak, atu Na'i Maromak, iha Maromak nia divina providénsia, Maromak nia mizerikórdia, Maromak nia amor infinitu, perdua ninia lala'ok sira ne'ebé mak karik la monu ba Na'i Maromak nia laran. Ha'u maun-alin inan-feton doben sira. Ho hanoin ida, ho klamar ida, ho espíritu ida de'it, espíritu patriotizmu no nasionalizmu nian, ita husu perdaun ba ita-nia sala rasik, No ita husu perdaun husi Na'i Maromak ba maun aman nia salan sira. Ho nune'e mai ba maun-alin inan-feton doben sira. Molok atu hala'o loloos mistériu santu hirak-ne'e, hanoin lai ba katak ita mesak ema mak sala. Konfesa ita sala. Ha'u konfesa ba Maromak, Liu Tomak Na'in, no ba imi maun-alin no feton sira, katak ha'u sala fila-fila, hodi hanoin no hateten, hodi hahalok no la hala'o ha'u da'ar. Ha'u sala, ha'u sala tebes duni. Tan ne'e, ha'u husu ba Santa Maria Virjen nafatin, ba anju no santu sira hotu, no mós ba imi maun-alin no feton sira, atu harohan ba Maromak ita Na'i mai ha'u. Maromak Liu Tomak Na'in, sadia ita bá, perdua ita salan, no lori ita nobun-nobun ba moris rohan-laek. Aman Maromak laran-luak, Ita-Boot ulun tiha ona ami fiar iha Ita-Boot nia Oan nia mate no moris-hi'as. Oras ami harohan, haraik tulun ba ita atan amanu dezabene-vidas ne'ebé mak mate ona iha Kristu, atu nia bele moris-hi'as ho Kristu iha glória. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Primeira leitura. Lia husi livru Job. Job hahú ko'alia hodi dehan: Ha'u hakarak tebetebes atu ha'u-nia liafuan hirak-ne'e hakerek iha livru ida, hakerek iha besi-riti ho besi-kro'at, i hakerek iha fatuk, atu keta lakon. Ha'u hatene katak ha'u-nia Maksoin moris hela. Iha loron ikus, nia sei hamriik iha rate leten. Ha'u-nia isin sei tomak fali. Ha'u sei hadeer, ha'u sei haree Maromak. Ha'u rasik sei haree Maromak, ha'u matan sei fihir nia. Maromak Futar Lia. Nia la fó terus tuir ita sala. Muda raman ida hanoin nia oan sira. Nune'e Na'i hadomi ema sira ne'ebé hamta'uk. Nia hatene ita ema mai husi ne'ebé. Nia la haluha katak ita ema rai-rahun. Ema nia otas hanesan du'ut, ema mosu hanesan ai-funan iha to'os. Anin ho bosok nia la to'o, nia fatin buka hetan. Na'i hatudu nia laran-luak tinan ba tinan ba ema sira ne'ebé hamta'uk Nia. Nia sei hatudu nia justisa ba sira-nia bei-oan sira, no mós ba sira ne'ebé la haluha nia aliansa, hodi moris tuir nia ukun-fuan. Segunda leitura. Lia husi São João nia surat. Haree ba oinsá Aman hadomi ita, tan ne'e mak ita hanaran an Maromak nia oan. Ita Maromak nia oan. Mundu la hatene ita, tanba mundu la hatene Maromak. Doben sira, oras ne'e ita Maromak nia oan duni. Maibé ita la da'uk hatene loloos ita mai oinsá. Maibé ita hatene katak wainhira Kristu mosu mai, ita sei sai hanesan Nia, basá ita sei haree Nia nu'udar nia an rasik. Ema hotu-hotu ne'ebé iha esperansa ne'e haka'as an atu sai moos nu'udar Kristu moos. Ema ne'ebé halo sala, la halo tuir Maromak nia ukun-fuan, basá sala mak la halo tuir ukun-fuan. Imi hatene katak Kristu mosu ona atu kasu sala, no mós katak la iha sala iha Nia. Ema ne'ebé horik iha Kristu nia domin la halo sala, maibé ema ne'ebé halo sala, ema ne'e seidauk haree Nia ka hatene Nia. Maromak nia Lian. Aleluia, aleluia. Jesus nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba eskolante sira: Keta laran-taridu resin. Imi fiar iha Maromak, fiar mós iha Ha'u. Iha ha'u Aman nia uma iha fatin wa'in. Lae karik ha'u dehan ba imi katak ha'u bá hadi'a fatin ba imi? Wainhira ha'u bá ona hodi hadi'a ona fatin ba imi, ha'u sei fila hikas mai hodi lori imi ho ha'u. Nune'e iha fatin ne'ebé ha'u hela, imi mós sei hela bá. Ba fatin ne'ebé ha'u atu bá, imi hatene ona dalan. Tomé dehan ba nia: Na'i, ami la hatene Ita bá loos ne'ebé. Oinsá ami bele hatene dalan? Jesus hateten ba nia: Ha'u ne'e dalan, lia-loos no moris. Ema ida la liu karik hosi ha'u, nia labele hakbesik ha'u Aman. Lia Maksoin. Maluk doben sira, husi família biolójika nian, matebian maun Ressa Benevides, família sosiál, kulturál, polítika nian, Rai Timor, Governu, Estadu, Partidu CNRT. Hanesan ohin ha'u mensiona iha inísiu ita-nia Santa Misa, ita-nia atitude ida be ita manifesta iha momentu sagradu ida hanesan ne'e, agradesimentu ba grasa moris ne'e nian, rekoñesimentu ba dons de vokasaun nian. Ita ida-idak iha ita-nia grasa ne'e, mak ita hotu-hotu moris. Ita ida-idak iha ita-nia dons de vokasaun ne'e, mak ita hotu-hotu halo ita-nia knaar. Ita entende muito bem, ba nia oan, nia família boot, Maubisse, no Remexio, no Benevides, no Same, amigu sira ne'ebé mak koñese matebian pesoalmente, hanesan ha'u, primu ba nia, ne'ebé mak sempre ko'alia buat lubuk barak, buat lubuk boot ida. Rekoñese nafatin, hanesan leitura sira haktuir. Ita-nia sentimentu nakonu sentimentu misturadu. Maibé iha momentu sira hanesan ne'e, mak Na'i Maromak tuku fila fali ita-nia odamatan fuan nian, Na'i Maromak fekit fila fali ita-nia sentimentu, konsiénsia nian, atu haree moris ho novu orizonte, atu loke an ba novu orizonte ne'e, atu rekoñese katak iha buat ida tenke aas liu buat hotu-hotu iha moris ne'e, be ita tenke fó hanesan primeira prioridade mak Maromak. Iha primeira leitura fó hanoin mai ita kona-ba pensamentu futurístiku katak ita ema ne'ebé mak fiar iha Maromak ida be moris nia hun be fó moris ne'e, ita-nia isin sei tomak hotu fali. Pensamentu futurístiku ne'ebé mak selestiál, ne'ebé mak fó esperansa, ne'ebé mak ko'alia rasik kona-ba Jesus, ida be ita bolu Na'i Maksoin, Salvadór, Redentór, be husi profesaun no konfisaun relijiaun seluk nian, bolu nia Nabi Isa Al-Masih, Na'in ba tempu, Na'in ba moris. Ne'ebé Kristu ida be moris iha 3000 ka 2000 anos liubá nia laran, la'ós moris de'it ba ita sira ne'ebé mak simu oe batizmu. Nia moris ba sira ne'ebé de'it mak buka atu fiar iha Maromak, buka atu tau Na'i Maromak ninia vontade iha prática da vida, atu serví malu, liuhusi atitude ne'ebé mak Kristu ne'e rasik konvida atu ita halo, o amor. Grasa atu ita ida-idak reflete fali katak nascemos com amor e morremos também com amor. Ita moris tanba domin, ita moris ho domin, ita mate fali mós ho domin no tanba domin. Maun Amádio, 6 meses de'it, sai Ministru da Justisa. Nia koko funsaun ne'e, knaar ne'e nia mere, nia sin, nia moruk, nia barak, nia midar. Embora fulan neen de'it, nia planu, de faktu governu CNRT nia planu ba nia, maibé Na'i Maromak nia planu seluk ida liután, ita ema rekoñese hanesan mistériu, i ao mesmo tempo ita simu hanesan milagre. Nune'e mós hakarak, ita hakarak simu no reflete hanesan maravilha. A vida é sempre isso. Um mistério, um milagre e uma maravilha. Se ita iha duni fé ba Kristu ida ne'ebé, ba ohin primeira leitura dehan katak ita-nia isin sei tomak fali. Iha segunda leitura fó hanoin mai ita katak iha Kristu ida be ita hotu-hotu fiar, ita hotu-hotu hakarak tuir to'o momentu ida-ne'e, nia transforma ita-nia moris. Kristu transforma ita-nia moris tanba muru. Se ita hotu-hotu hamutuk iha ne'e halo Amádio de São Benevides, se ita hotu-hotu iha duni amor ba Timor, amor ba povu, iha duni sensu nasionalizmu no patriotizmu ida ne'ebé mak moos, hakarak halo di'ak ba malu tanba muru. Hanesan Santu Padre João Paulo II dehan, iha nia pontifikadu, amor ganha tudo, domin manán buat hotu-hotu. Iha Evanjellu ne'ebé mak Jesus dehan mai ita, be repetitivamente na'in-lulik sira reza iha misa matebian, ko'alia kona-ba kamiñu, ko'alia kona-ba luz, ko'alia kona-ba vida. Jesus mak naroman. Jesus mak dalan. Jesus mak bee-matan, bee-matan be fó moris. Ita-nia rai Timor, ita hakarak atu halo di'ak rai Timor, tanba mensajen evanjéliku ida-ne'e mós. Tanba sá mak ita hakarak hadi'a estrada di'ak ita-nia rai? Kristu rasik nia mak dalan. Ita hakarak dalan di'ak ba ita-nia povu, atu povu ne'e move, atu povu ne'e transporta malu, atu povu ne'e hadi'a moris. Eu sou o caminho da vida. Ha'u mak dalan moris ne'e nian. Ita hanesan nasaun no povu, hanesan governu, servisu maka'as tebes atu hadi'a dalan. Dalan ne'ebé mak atu dezenvolve buat matéria mundu ne'e nian, maibé mós lori ita atu ba dalan ida be loloos, fila hikas ba Na'i Maromak. Eu sou o caminho da vida. Nasaun ida, povu ida, rai ida presiza dalan. Eu sou a luz da vida. Ha'u mak naroman moris nian. Tanba ne'e mak ita-nia governansa, ita-nia primeiru-ministru sempre haka'as an atu sidade tomak, territóriu Timor tomak iha naroman, iha luz, iha eletrisidade. Embora de vez em quando ita sofre dezafiu, ahi mate moris, ahi mate lakan. Faz parte da realidade. Ita hakarak lori roman. Ha'u reza no ha'u hein katak Maun Amádio iha fulan ne'e nia laran koko sai dalan iha Ministériu Justisa. Buka sai naroman iha Ministériu Justisa. Jesus mós dehan iha Evanjellu: "Eu sou água da vida." Água nascente, bee moris nian, bee hun moris nian, bee fó moris. Ita-nia rai Timor, husi governu ba governu, husi estadu ba estadu, ita hakarak ita-nia povu hemu bee ne'ebé mak saudavel, bee ne'ebé mak moos. Tanba ne'e mak osan barak ita promove, ita aprova, atu povu moris ho bee ne'ebé mak moos. Moras barak kona ita-nia povu, tanba falta de água saudavel. Ita agradese tanba Evanjellu ida ohin revela fali mai ita, hada'et ho ita-nia dezenvolvimentu espirituál, materiál, infraestrutura nian, atu halo saida, atu halo tuir hanesan primeira leitura haklaken ba ita, pensamentu futurístiku no esperansa da resurreisaun nian, katak um dia ita-nia isin sei tomak fali. Ne'e la'ós iluzaun ida ne'ebé mak mamuk. Ne'e realidade de vida ida, katak ita hakarak moris di'ak iha kedas ona mundu ida-ne'e. Ita la dada lalehan tun mai rai. Ita koko kondisiona moris iha mundu ne'e, hanesan mós la dehan. Tanba ne'e mak eziste nasaun. Tanba ne'e mak eziste pátria. Tanba ne'e mak iha espíritu nasionalizmu no patriotizmu nian. Tanba ne'e mak iha erói. Tanba ne'e mak iha eroína. Hakarak ita-nia isin ida be aban ho pensamentu futurístiku nian tomak fali ne'e, sein zona iha ne'e. Tanba ne'e mak ita hakarak ita-nia ospitál di'ak. Tanba ne'e mak ita hakarak ita agrikultura kmanek, natar sira buras, hare iha, bee iha, para povu konsume hahán ne'ebé mak di'ak. Ba isin nian, ne'e rekoñese Na'i Maromak nia prezensa iha povu nia moris. Maluk doben sira be ha'u hadomi. Ita lakon ema ida iha mundu ho kualidade Ministru da Justisa. Maibé ita manán klamar ida mós iha lalehan ho kualidade timoroan ida, katólikuan ida, ho ninia frakeza umana hanesan ema ita sira-ne'e hotu. Maibé koko atu sai dalan oan ida iha Ministériu Justisa. Koko atu sai naroman oan ida iha partidu CNRT. Buka atu sai bee-matan ne'ebé mak fó netik satisfasaun ba sira ne'ebé mak hamrook kona-ba asuntu justisa, no kona-ba asuntu moris hanesan pátria, hanesan povu, hanesan nasaun. Komu doben sira, ho sentimentu tristeza, sentimentu misturadu, admite ha'u atu termina ha'u-nia reflesaun iha biban lulik ida-ne'e, be família Mauricio no Venancio Benevides, no família CNRT, no família Timor, no Grande Timor nian, alo ita-nia Ministru Justisa, admite ha'u ho pensamentus tolu ne'ebé mak hadai tolu. Ita moris hanesan ema, hanesan kreda, hanesan governu, hanesan nasaun, hanesan estadu, hanesan família, hanesan pesoa baibain. Ita-nia moris tenke sempre iha orasaun. Orasaun ne'ebé mak santifika. Ita-nia moris la iha orasaun, ita mamuk. Tantu ita katólikus, tantu ita protestantes, tantu ita islaun, tantu ita hindu, tantu ita buda, tantu ita la relijiaun, se karik nafatin ba relijiaun antigu nian karik, ita moris tenke iha orasaun. Atu hana'i, hahi'i, adora Na'i Maromak, boot liu buat hotu-hotu. Ha'u na'ok uitoan pensamentu hanesan Santu Boot Inácio de Loyola. Uma vida sem sentido, uma vida que tem de procurar e para adorar Deus Todo-Poderoso, glorificar o santo nome de Deus através de coisinhas que fazemos na vida para a nossa salvação e a salvação das outras almas. Ida-ne'e mak ita hakarak hala'o hanesan povu, hanesan nasaun. Entaun, husu grasa atu timoroan hatene halulik malu, hatene santifika malu husi orasaun. Orasaun la'ós ita reza iha igreja laran. Orasaun la'ós ita halo iha liuhusi prosisaun boboot sira be dala barak ita mós taka dalan ba malu. Maibé orasaun katak manifestasaun sentimentu de amor profundu i sensibilidade kona-ba ita ema ne'e presiza duni ema seluk atu tulun ita. Hanesan pensamentu balu dehan. Wainhira ó sente ó-nia moras, ó sente ó-nia tristeza, ó sente ó-nia susar, ó ne'e moris, ó ne'e sei moris. Maibé wainhira to'o faze ida, ó mós bele sente ema seluk ninia terus, ema seluk ninia susar, ema seluk ninia sofrimentu, katak ó ne'e ema. Se ó seidauk sente ema seluk nia terus no susar, no tanis, no sofrimentu, ó moris duni, maibé ó seidauk ema kompletu. Tanba ida-ne'e orasaun lori ita atu medita no kontempla fali ita-nia Na'i Jesus Kristu mak soin be moris iha Belém, atu siviliza umanidade, atu evanjeliza umanidade, atu lori umanidade ne'e atu sai umanidade liután. Jesus moris iha Belém, mate iha Jerusalém, Gólgota, krús tutur, atu halo ita ema sai ema liután. Wainhira ó moris, ó sente ó-nia kanek, ó-nia susar, ó moris. Maibé ó iha kapasidade ida sente mós ema seluk nia terus no susar, no hala'o moris. Segundu pontu. Hanesan povu, hanesan nasaun, hanesan governu, hanesan igreja, hanesan ema, hanesan família, i be iha kultura. Ita-nia moris sempre buka hakarak pensamentus. Pensamentus ne'ebé mak ilumina malu. Pensamentus ne'ebé mak sempre lori novo horizonte de ver uma vida com luz evangelho nian. Wainhira ita pensamentus di'ak, ita pozitividade di'ak iha ita-nia an, ita hakarak pensamentus ne'e ser reveladu. Tanba ne'e segundu pontu ne'e, ha'u konvida ita hotu. Ita sira ne'ebé matenek, tantu iha partidu polítiku, ou fora de partidu polítiku, tantu iha igreja, ami sira ne'ebé lulik ne'e, ami-nia matenek, imi-nia matenek, pensamentu sira-ne'e tenke ser ensinadu. O pensamento que ser ensinado. Se ita-nia matenek, ita la hanorin, ita la manifesta, ita la revela, ita la pratika, ita sai ema ida hanesan illa ida. Nós não queremos viver uma vida como uma ilha. Nós não somos ilha. Ita husu grasa. Atu ita-nia matenek sira ne'ebé mak ita iha, labele sai fali ponte, labele sai fali muro de separação. Labele sai fali arma de destruição. Ita-nia intelijénsia, ita-nia intelektualidade, ita-nia esperiénsia profunda, tantu umanu, tantu espirituál, tenke sai ponte de transformação. Ha'u-nia fiar iha Maromak, ha'u-nia matenek iha siénsia, ha'u-nia matenek iha polítika, ekonomia, sosiál, ha'u-nia matenek hirak-ne'e, labele sai um muro de separação, labele sai uma arma de destruição, tenke sai um ponte da transformação. Tanba ne'e, ita-nia ideias, ita-nia pensamentu, ita-nia hanoin brillante sira tenke ser ensinadu, tenke ser anunsiadu, tenke ser proklamadu, atu sivilizar o povo, atu intelektualizar o povo, atu evanjelizar o povo. Terseiru pontu, maun-alin doben sira. Rezende kristaun katóliku timoroan, tantu sira ne'ebé mai husi profesaun no konfesoens relijiozu seluk nian. Ita-nia moris hanesan ema tenke iha dimensaun servisu, katak serví halo knaar. Iha misaun ida. Ita la'ós moris por moris de'it. Ita moris tanba grasa, ita moris tanba dons da vokasaun ne'e. Uma vida sem missão, uma vida sem sentido. Tanba ne'e, ita husu grasa. Tantu iha mundu polítiku, ekonomia, sosiál, kulturál, relijiaun nian, ida-idak tenke halo misaun. Ida-idak buka atu serví. Ida-idak buka atu sai dalan, naroman, na-água, nasente ida be fó moris. Tuir leitura sagrada sira ohin haktuir. Hanesan Santu Padre Francisco konvida ita. Temos de ser uma igreja que move. Ita mós dehan, uma nação que move, um governo que move, um povo que move. E move la'ós com uma maneira passiva, move com uma maneira ativa. Edificar, construir, espiritualmente e materialmente. Uma igreja que não move, uma igreja silenciosa, la lori transformasaun. Nune'e mós um Estado, um governo, um povo e uma família. E uma pessoa que não move é uma pessoa seca. Viver com uma mentalidade do mar morto. Nós não somos pessoas do mar morto. Nós somos pessoas do mar vivo. Viver é para servir. É servir para salvar. Se ita-nia moris ho knaar ne'ebé mak ita iha, ita buka di'ak ba ita-nia an de'it, ita-nia fé ne'e sai fali fé egoísta ida, fé narsísika ida, relijiaun egoísta ida, relijiaun narsísika ida. Ita-nia fé katólika hanorin ita sempre hakarak halo transformasaun, sempre hakarak renova, sempre hakarak konstrui no rekonstrui. Ida-ne'e mak vida de servir e vida de salvar. Ida-ne'e duni mak Kristu halo iha Kinta-feira Santa, sábadu, Sesta-feira Santa, no Domingu Resurreisaun. Mover, edificar, profesar Cristo ressuscitado, Kristu ne'ebé mak krusifikadu na krús i resusitadu. Ida-ne'e mak vida de um católico. Como igreja, como nação, como povo, como pátria, como família, movemos, edificamos, nunca esquecemos de professar, anunciar, proclamar um Cristo crucificado e um Cristo ressuscitado. Tanba ne'e, ba misa ne'e ohin iha sentidu. Tanba iha ressurreição e a esperança de uma vida nova. Ita hotu-hotu caminhamos, navegamos iha mundu ida-ne'e. La iha último adeus. Iha de'it até logo e até já breve. Agradese ba grasa, ita halibur malu iha ne'e, tempu sagradu ida-ne'e. Agradese ba Maun Amândio ninia moris, iha família, Timor, iha partidu, igreja. Ita rekoñese katak ita presiza nafatin Maromak. Hamutuk ho Maromak, nós ganhamos e ganharemos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Hamriik hotu bá, hodi hasa'e ita-nia orações fiéis. Maun-alin i inan-feton joven sira. Ho fiar ida de'it, ita harohan ba Aman Maromak nakonu ho domin, hodi husu tulun ba ita-nia maluk Tibian, Amândio de Sá Benevides, husu tulun ba Santa Kreda Katólika iha mundu no iha Timor liuliu, ba pás iha mundu, ba pás iha Ukraina, ba pás iha Terra Santa, funu entre Israel no Palestina, no grupu Hamas nian, atu hetan pás. No mai ita rasik nia salvasaun, hodi di'ak ho laran metin tebetebes, Na'i rona ami. Ba sarani sira hotu ne'ebé sei servisu ba Santa Kreda, atu sira keta lakon grasa ne'ebé sira simu ona, maibé kaer loos sira-nia knaar atu tulun Maromak nia povu. Ita harohan. Ba ema sira hotu ne'ebé ukun povu, atu sira buka ema hotu-hotu nia tiha, atu povu tomak moris iha dame nia laran. Ita harohan. Ba ema sira hotu ne'ebé terus iha isin-lolon no klamar, atu sira sente katak Maromak la husik sira mesak. Ita harohan. Ba maluk matebian Amândio de Sá Benevides nia klamar, atu Na'i hasai nia hosi nakukun laran, atu nia keta mate hodi oin. Ita harohan. Atu Maromak hatudu laran-luak ba matebian ne'e, hodi simu nia iha reinu Maromak no dame nian. Ita harohan. Ba ita-nia ukun no belun, ba mai ita hotu ne'ebé hola parte iha serimónia ne'e, atu Aman Maromak tau matan nafatin mai ita, tahan ita iha ita-nia moris tomak. Ita harohan. Ba matebian hotu-hotu ne'ebé mate iha Timor, liuliu sira ne'ebé luta ba ita-nia libertasaun, ita-nia independénsia. Iha períodu ba períodu to'o momentu ida-ne'e. Atu Na'i Maromak haraik ba sira prémiu eternidade nian ba sira hotu. Be hakoi iha rate ida-ne'e, be hakoi iha Timor tomak. Be sira balu be hakoi iha rai-li'ur. Ba sira hotu deskansu eternu. Ita harohan. Maromak, ema hotu-hotu nia Na'i. Ema tomak nia Maksoin. Haraik perdua ba ita oan, feto no mane matebian sira-nia sala. Liuliu ba ita atan Amândio de Sá Benevides. Hodi ami-nia orasaun ne'ebé ki'ak, sira hotu bele hetan tulun ne'ebé sira sei kuran. Ami harohan ne'e, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk iha Espíritu Santu. Maromak-Na'i bele simu kalan-mutuk ha'u no imi-nian. Harohan. Na'i, hatudu iha ita laran luak ba ita atan, Amandu Salve Nevinis, ohin ami hasa'e sakrifísiu dame ne'e nian, hodi husu tulun ba nia, atu nia la halo tuir karik ita-boot nia hakarak, hodi sala no hahalok sira la di'ak. Ami harohan ba ita futar laran luak, haraik perdua ba nia salan hirak ne'e. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Foti neon ba Na'i Maromak. Agradese ba Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak hun no rohan-laek, Maromak biin-na'in, agradese ita nafatin, husi rai-ulun to'o rai-ikun, ne'e mak ami knaar loloos, ami Maksoin hodi Kristu ami Na'i. Iha nia nabilan ona mai ami neon tituk solok moris foun, biar laran susar, tan hotu-hotu sei mate, ami haksolok tan lia-menon moris la nahas nian. Ba sira be fiar iha ita, Na'i, moris rohan la nahas. Be hola de'it ilas foun. Moris dadu-rai ne'e hotu tiha, horik fatin rohan-laek, ami sei hetan iha lalehan. Tan ne'e, hamutuk ho anju no santu, arkanju sira, no klibur tomak lalehan nian, ami haklaken ho fiar no domin ita glória, hodi hananu iha lian ida de'it. Na'i, Ita-Boot mak santu tebes duni. Ita mak oin-matan moris hun santu. Tan ne'e haluli kalan hirak ne'e, hodi haraik halo wa'in ba sira ita-nia espíritu, atu sira bele nakfilak mai ami, ba Jesus Kristu, futar isin no han. Iha oras ne'ebé nia saran an daudaun, atu ho hakaran rasik simu terus mate, foti tiha paun haraik bensaun, silu fahe, fó ba eskolante sira dehan: Simu bá hotu-hotu han. Ne'e ha'u-nia isin ne'ebé tan imi sei saran ba mate. Nune'e mós han kalan hotu tiha, nia kaer tiha kális ne'e, hodi agradese, fó tiha kális ba eskolante sira dehan: Simu bá hotu-hotu hemu, ne'e kális ha'u han, han aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nakfakar atu kasu salan. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. Aum iha sa'e ba ita, paun moris nian no kális maksoin nian. Ami agradese ita, tanba Ita-Boot simu ami atu serví Ita iha mistériu santu hirak-ne'e. Ami haraik an tebes harohan ba Ita, atu simu daudaun Kristu futar isin no han. Espíritu Santu bele libur ami hamutuk iha isin-lolon ida de'it. Na'i, hanoin netik ba ita kreda namukari nia morai. Hakmanek nia ho karidade, libur hamutuk ho Amu Papa Francisco, ami-nia Arsebispu Brasil Kardeál, ho sira hotu ne'ebé haknaar an ba ita-nia povu. Hanoin netik ita aat matebian, Amandu de Sá Benevides, ne'ebé Ita-Boot bolu ona ba Ita, tuir tiha ona Kristu nia ilas iha mate, bele hamutuk ho Kristu iha moris hi'as. Hanoin mós ami maun-alin inan-feton sira ne'ebé hakmatek tiha ona hodi hein moris hi'as, no sira hotu ne'ebé husik ona mundu ne'e ho laran luak, simu sira ba iha Ita futar oin naroman. Na'i, hatudu laran luak mai ami, no haraik grasa atu ami hetan fatin iha moris rohan-laek, hamutuk ho Virjen Maria, Maromak nia Inan, ho nia kaben São José, ho rahun kmanek apóstolu sira no santu hotu-hotu, be moris no Ita belun hori mundu hahú, atu hananu hodi hawelook Ita, hodi Jesus Kristu Ita Oan. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba Ita Aman Maromak Bitomak Na'i, hamutuk ho Espíritu Santu, fahi no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Ho laran metin ita tomak hamulak ba Ita Aman Maromak, nu'udar Kristu hanorin. Na'i, Na'i, hasai ami husi aat tomak. Haraik dame mai rai-klaran iha ami moris ohin loron. Atu hetan tiha tulun husi Ita laran luak, ami bele sai husi sala no buat hotu be hasusar. Wainhira ami hein hela Jesus Kristu ami Maksoin, nia hi'it an mai nakonu ho glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot bele hatún ona ba Ita-nia apóstolu sira: Ha'u rai hela dame ba imi, fó hela ba imi ha'u dame. Keta hamatan mai ami salan, maibé hamatan de'it ba kreda nia fiar. Haraik ba nia unidade no dame tuir Ita hakarak. Ita be Maromak ho Aman, hamutuk iha Espíritu Santu. Na'i nia dame horik nafatin ho imi. Imi hadame malu bá ho Kristu nia pás. Ha'u maluk doben sira iha Jesus, rahun-di'ak ba sira be tene ona ba han kalan Na'i nian. Ne'e mak Bibi-Oan Maromak be kasu mundu salan. Kristu nia Futar Isin no Ran sei lori imi no ha'u ba moris rohan-laek. Terra dos vivos, confia no Senhor, ser forte, tem coragem e confia no Senhor. Minha alma descansa em paz no Senhor. Ouve, Senhor, a voz da minha súplica. Tende compaixão de mim e atendei-me. A vossa face, Senhor, eu procuro. Não escondas de mim o vosso rosto. Noel, Noel.